Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Robibar sal ong·a, tarikde 27 November 2022 tarik ong·a. Ia attamni bako anga na·simangna mingbonga mangmang koborrangko ra·baha. Rakkina na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Koborrangko parakatna skangba na·simangna anga mingsako u·iatna gita namnikenga. Na·simang World Cup related koborrangko knana skenchim ong·ode, na·simang knana gita man·gen. Indiba ia Hello TV channel-o ong·ja. Indiba ge·gipin angni channel gnang, Dalop inenba minggipa. Ua Dalop channel-ko na·simang subscribe ka·atna gita man·gen, aro bell icon-ko sikdepe donatna gita man·gen. Maina anga ia World Cup related koborrangko World Cup ong·achangantin ia salantian anga tariatenga. Rake na·simang knana gita man·gen. Rake uko anga description-o link-ko on·ataha. Na·simang link-ona re·angenba subscribe ka·enba donatna gita man·gen. Da·o koborrangko knae ra·angna. Skanggipa koborara ong·aha, Mukroh-o a·sel ong·o sianggipa forest guard-ni statue-ko tarie donna am·enggipani gimin knangna. Mejasalni bako Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC-ni CEM Tuliram Ronghangara sianggipa forest guard-ni statue-ko tarienba Mukroh-o dongen inenba parakataha. Ua sianggipa forest guard-ni bimingko Bidya Sing Lekthe inenba mingachim. Uko saksa ka·donggipa sipai ong·a inenba aganenba uni statue-ko tarigen aro uko Mukroh-o West Karbi Anglong District-ko dongen inenba ua parakataha. Rake ua sianggipa forest guard-ni nokdangni manderangna ian KAAC-ni gita, ian Karbi Anglong Autonomous Council-ni gita dingtangmancha lak 5 tangka paisarangkoba on·angaha inenba ua parakataha. Rake Assam Meghalaya border-o ia Mukroh songara ong·a. Rake angni chanchiani gitade ian samsade Assam ong·engen aro samsade Meghalaya ong·engen. Uni a·sel ia songkora Assam ineba koborrango parakatenga. Apsan dake Meghalayachiba ia Mukroh songko Meghalaya ineba parakataniko dakenga inenba an·ching nikatna gita man·gen. Rake border-o dongenggipa song ong·ani gimin iako Assamba aro Meghalaya a·dokba damgnian a·kanganiko dakenga. Uni aganani gitade ia golmalara ian border issues-ni gimin golmalde ong·jachim aro ia golmal ong·anggipara ia Assam Police-rangni civilian-rangko gogipara ian police-rangni gisepo ba police-rangni aro Assam a·dokni forest guard-rangni aro ian bol cha·ugiparangni gisepo golmal ong·gipasa ong·a inenba uaba aganangaha. Ian border issues-ni golmal ong·ja inenba talatanirangkoba dakangjolaha. Da·sia aganatgimin gita KAAC-ni gita nokdangna ian lak 5 tangka paisarangko on·angaha. Assam sorkarini gitaba ua nokdangna lak 5 on·na gita am·enga. Apsan daken Forest Department-ni gitaba ua nokdangna lak 4 tangka paisarangko on·na gita am·enga. Aro uasan ong·ja sianggipa mandeni ba forest guard-ni jikgipana ian government service-koba on·na gita am·enga inenba koborrango parakataha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Assamoni uan Shillongchi re·angna beng·ako ra·galataha ingipani gimin knangna. Mukroh-o je a·sel ong·angahachim West Jaintia Hills-o, rake a·sel ong·ani saldokni ja·mano, da·al salo, ian Robibar salo, Assam sorkariara Assam a·dokni manderangko ba Assamo dongenggipa garirangko Shillongchi ba Meghalaya a·dokchina re·angna gita beng·aniko ra·galataha inenba koborrango parakataha. Ia koborko ian Assam Police-ni gita parakataha. Da·ode Assam a·dokni garirang Meghalayachi mongsongbate Shillongchi re·angna gita man·aignok, maming champengani dongjaha inenba uamang parakataha. Rake minggipin koborko knangskana. 73 percent-ni manderangde Mukul Sangmakon Chief Minister ong·aniko nangnikenga ine agangipani gimin ong·enga. A·dokni ian Trinamool Congress Party-ni gita parakataniko dakataha je 73 percent-rangni gitade manderangara a·dokni Chief Minister-ko ian re·baenggipa bilsirango ba re·baenggipa bilsio a·dokni Chief Minister ong·na gita Dr. Mukul Sangmakon manderangara seoktokenga inenba ua party-ni gita parakataha. Rake iako digital poll-o calculate ka·e nienba uamang agananiko dakahachim. Beben da·o dipete maming vote on·ani dongkija, sawa chegen, sawa chejagen, iani bidingode name dake sure ong·ode agana gita man·ja. Indiba political party-ni gita ong·ani gimin, ian Trinamool Congress Party-ni gita aganatenga, uamangni ian digital poll calculate ka·e niani gitade, 73 percent-ni gitade, ian Dr. Mukul Sangmakon manderangara ian Chief Minister ong·aniko nangniktokenga inenba aganataha. Aro uasan ong·ja MDA sorkariko rikengmiting somoio ian niamgri kam ka·anirangba bilongen bang·a inenba uamang aganaha. Uni giminsa MDA sorkario manderang ka·dongjaengaha. Uni giminsa TMC-o manderang ka·dongtokna gita a·bachengengaha inenba uamang agananiko dakataha. Andake minggipin koborko knae ra·angskana. Sak 50 bi·sarang skulo sam ringenba hospitalo dongna nanggipani gimin knangna. Assam a·dokni Charaideo districto damgni skulrangoni bi·sarang gimikgimang sak 50 man·cha Sonibar salo iron folic acid tabletko ringtokenba, jekon health department-ni gita on·atachim uko skulo suala uko bi·sarang ringtokaha, ringon bi·sarangara sakamna gita a·bachengtok, andake uamangko hospitalona ra·angenba sana bananiko dakna gita nangpilaha, aro andake uamangko ja·mano dischargeba ka·ataha inenba koborrango parangataha. Andake ua samrangko, tabletrangko teacherrangan on·a bi·sarangna, jedakode ian uamangni janggi tanganio namgipa ong·gen inenba, indiba maiba dakgipa a·selni gimin uamang sakamna gita a·bachengjok, wakalna gita a·bachengtokaha inenba koborrango parangataha. Aro andake uamangko hospitalchi ra·angaha, sana bananiko dakenba nokchi watatpilaha inenba parangataha. Andake minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·e. Da·salko chanchapgenchim ong·ode sal 287gipa gapengaha. Deni Dnipropetrovsk minggipa regiono Russia a·songni gita goatgipa missilerang ga·akdapeaha. Uano nokjamrang, buildingrang bilongen nosto ong·angaha. Indiba mande sianikode koboro mamung janapata dongjajok. Uandake minggipinara ong·aha. Ian Kherson regiononaba Russiani sipairangara missilerangchi shelling ka·anirangko dakataha, chadrapatanirangko dakataha, unode sak 32 man·cha manderang siangskaha inenba parangataha. Kyivo sin·kari sokbaon, Kyiv songjinma gimikon surirara ga·akengaha, aro andake suri bang·batrorobaenga, hajal hajal manderang ua songjinmao sin·achake dongna gita nangtokenga inenba parangataha. Mainanoba ian Russia a·songni sipairangara ian power supply factory, uandake dakgipa power supply ka·gipa officerangkosa, ua buildingrangkosa chadrapani gimin da·ode ia songjinmarangona currentrang dongjachim. Banoba, banoba dakesan dongaiachim. Iani gisepon manderang sin·achakenga, uandake uamang an·tangtangni nok jamrango heating ba heaterrangko on ka·na gita man·ja, andake sin·aniko man·tokenga inenba parangataha. Minggipinara ong·aha ian Kyivo bang·a nokjamrangon current dongjaengana, uandake sin·aniko man·enga, current dongjaengasan ong·ja, uandake da·o dipete water supplyba dongjachim, indiba uarangko taripiltokaha inenba parangataha. Uandake Russia a·songni gita da·si aganatgimin gita power supply factory-rangkosa chadrapa, chadrape indake Kyiv songjinmao adita neng·nikanirangko chagrongna gita nangenga inenba parangataha. Ia atamni koborrangde ianon matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.